Júlalu. Ok, núna ætla ég að sína ykkur hvernig slímdýr veiða fæðu. Ég slímdýr. Hérna fæðan mín, puttinn, fæðan mín. Nú ætla við mesta slímdýr í heimis. Mikið, já. Og nú umlík ég fæðuna mína. Af því að ég nefnilega slímdýr. Og ég umlík fæðuna á mikinn góðmennsku hátt. Svo bara fæðan bara horfin af því að ég hef gleypt hana. Þið skiljið. Og svo nú... svo er ég hérna með skinfót. Sjáðu hér. Skinfóturinn minn. Vilja það? Nei, það er hér. Þið sjáðu skinfótinn. Hára? Ég háðið. Nei, hér. Þetta er skinfótur. Ha? Kynnið þín. Já, að þeir...